Welcome back to the mix, and we have Erica in the mix today as she spoke about Cheryl and how she helped her when she was struggling, when she was not able to help herself with some stuff. Erica spoke about in the past that John Gotti had to help her to pick up Cheryl when she had problems, and she said that she helped her a lot and Cheryl has never helped her. She said that Cheryl is now turning on her kids and her husband and John Gotti. She also mentioned that John Gotti did not like Cheryl. Won't you go ahead and listen to the rest of the video, make your comments and make your own assumptions, draw your own conclusion on this one here. And remember to like, share, and subscribe to the channel. Yuh delete it from your own. Yuh delete all di bawling weh yuh bawl fi di ticket fi reach England. Yuh delete most a yuh page. Yuh is a wicked gyal. Yuh delete all di part weh yuh go bathe over di beach fi go a England 'cause yuh nuh got no water a yuh yard. Let mi tell yuh something. Any day yuh come out back and call mi name and tell no lie pon mi, come talk di truth, mi nuh have a problem. I will find out which part a England yuh deh. And a long time mi waan run a interview pon yuh a Jamaica. A save mi a save yuh. Please, mi a ask yuh in di mighty name a Jesus, leave mi alone. If yuh come back pon yuh live one next day, mek mi mek unu see mi face. If yuh come back pon yuh live one next day and tell no lie pon mi seh mi spit pon yuh son, I will give my platform to di people dem who want it. And den time deh yuh a go seh mi wicked, 'cause everything a go real out. Mi just leave yuh alone. Leave mi alone. Mi feed yuh. Mi come to yuh when yuh inna yuh troubles. Tell people weh yuh ever do fi mi more and cause mi pain. Till yuh even a tell lie pon yuhself bout mi kids. Yuh know yuh nuh supposed to do dat. Yuh a tell lie pon John Gotti, weh never like yuh. And mi still a save yuh. Him barely even seh, well, him always a seh him nuh like yuh. All when a him a di driver fi come pick yuh up when yuh a get murderation. Him still come 'cause him love mi. 'Cause mi cyaan lef him. Mi haffi carry him 'cause another man out deh, so mi haffi care fi mi man. And him nah mek mi one go. Memba weh mi do fi yuh and God nah sleep. You have done nothing for me. More and cause mi pain till yuh gone pon mi pickney dem now. And my husband have never lay a straw on your child. Never. Stop it. Stop it. Since yuh can, yuh conscience beat yuh and yuh tek down all dem video deh, don't come back out yah come call mi name. Else it nah go pretty between mi and yuh. I will give my platform to who want it. Yuh know dem want it. 'Cause yuh terrible. And I will interview everybody weh fi get interview. Yuh need to stop it. Yuh see, if yuh never tek down dat video yah, den mi woulda seh yuh nuh got no conscience, but I find out seh yuh have conscience. Stop tell lie pon mi. Else I will mek everybody know who is yuh. And difference. A true mi just nuh up to some something and unu a Facebook a push mi fi do some something. And those people weh tek yuh up, wi soon know yuh. Den wi soon know yuh. 'Cause yuh is not a nice person. Change yuh ways. Yuh know how much night mi get up outta mi bed fi yuh? And come save yuh backside from man beating? Yuh know how much a mi profit yuh drink out and eat out offa di van and yuh come pon social media come seh mi nuh work? Yuh nuh work. Tell dem, all when yuh seh yuh a go a work, yuh nuh work nowhere. And yuh know it. Yuh come, yuh get mi. Mi nuh go a supermarket and wholesale go get mi things dem free. Mi deh a party, crowd come down pon yuh, disgrace come down pon yuh because yuh cyaan pay bill, yuh inna party a hype a order Hennessy. A Dragon mi did a drink. Oh, Guinness, and a bun mi one one. Because mi cyaan carry crowd go order. 'Cause unu hype. And who? Mi weh sit at di back wid mi likkle Dragon and mi save yuh. So please, leave mi alone. Stop tell lie pon mi. Yeah, yuh see, since mi see all a delete video, it a get to mi. Stop tell lie pon mi. Do mi a beg yuh. Stop tell lie pon mi. Mi tired a dis now. And mi a go react and mi a go react bad. Mi siddung a wait pon yuh di day. Mi, look, how old is my kids? My kids dem never get throw out a school, yuh know. Because of my dirty behavior, yuh know. So memba yuh have a whole heap a dirty dishcloth left back a yuh ear. Please, mek dem stay. Everybody wi soon find. Out because nothing nuh hide from nobody and everybody have dem thing. Unu leave mi alone. Leave mi alone. Whether mi waan go out deh, weh mi waan do, mi do. Now everything show up. A nuh mi alone drink, a nuh mi alone smoke. A mi alone nuh tell lie. Mi nuh delete no video weh mi do. Mi nuh waan nobody trouble mi. And yuh see, when mi notice, all mi hear yuh a talk, mi never see yuh touch pon mi pickney dem, and true yuh gone a England now. Oh, cho. Y'all a call all mi son name. Mi sleep pon dat last night, yuh know. Careful weh yuh a do. Careful weh yuh a do. 'Cause I've never touch your child or do your child anything. And true yuh nuh deh yah now. 'Cause yuh know seh, yuh know, when yuh couldn't touch certain topic when yuh deh yah, yuh know, yuh cyaan talk bout mi mumma, yuh cyaan talk bout mi pickney. And yuh must come back yah. Yuh must come back yah. Leave mi kids alone. And don't tell lie pon yuhself, 'cause yuh a seh yuh do it and yuh know yuh nuh do it. Yuh is lie. If yuh so wicked as yuh a tell such a lie pon yuhself, stop it, man. Mek life go on. Talk truth weh yuh vex wid mi fah, rice and chicken. And true mi nuh join yuh name pon it something, and mi seh mi nah join yuh. Mi wi endorse yuh, but mi nah join up wid yuh. Mi and yuh used to hold hand go a school, yuh inna bigger class than mi. And unu used to throw stone pon mi and call mi all sort a name. So how now mi fi join up wid unu? Mi talk to unu and mi help unu, but mi still have unu pon a distant. How much time yuh come a mi yard? Come like yuh did live yah. Di amount a water weh yuh carry from yah, from wi a Saint Margaret's Bay to Fairhill. Yuh ever gi mi $1 fi mi water yet? How much jug and pon top a jug yuh come yah come full? Mi ever come a yuh yard? A dat yuh fi tell di people dem di difference between mi and yuh. How much trip yuh come a mi yard? Mi ever come a yuh yard? No. Mi nuh go a people yard. Anybody yard mi go, tell God seh dem gifted. Mi couldn't have somebody a run go run go a dem yard so every minute and dem never come a fi mi. Mi never go a yuh yard. Mi nuh know yuh yard stay. A pon video mi see yuh yard. Look at di difference. A nuh now yuh nuh got no water a yuh yard and yuh got yuh money. And mi weh poor and poverty and nuh have nothing, have water a mi yard. And yuh come a mi yard often, thousands a time, come full up how much bottle and jug. Yuh never give mi a $1 yet fi mi water. So that's it for today, Blenders. Big up unu nice clean self. And nuff respect once again to you all. Thank you for watching my videos and for subscribing to my channel. Have a wonderful day.